Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai keriekeu hezie 10, tingkum 2025, bamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Myanmar kedei ge Independent Press Councilme ne sa ze, tingkum 2021 kum ge kakeleube patchube gene chu ze, chuna riak kechangbe ge Myanmar government teikansamme Min Aung Hlaing kiangna junta sipaime ne Myanmar kedei ge mansapaume journalist mina hangsename je deichen ni lei ze acheu, zai mina haina riame je nîm tat ti de lei ze kacheu de lei. Myanmar kedei ge mansapaume journalist mina haina riame je nîm ndibe ruage ze, mina hang 11me dua kebang ge bang ti sang ra hangge du kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge policeme ne tewze kamneube meru drugs zuame mina hangna je nîm lei ze acheu lei. Policeme ne tewze kamneube meru drugs zuame mina hangna je nîm ruage mina hangkat â Assam kau lei ze acheu, zai mina hangkat â Manipur kau lei ze kacheu de lei. Zai penai dagene tewze kamneube meru drugs brown sugar international market ge zua gai dina kecharangkâng crore 5 riâ ngau rabe mi gumbe nîm pat de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge All Assam Pig Farmers Associationme bau ne ’nzenai sum mai ge penui lung gailakbe tewlia ze protest tew de lei ze acheu de lei. State government ne Thailand kedei ge Thai company Thailand Charoen Pokphand Foods, CP Groupme bau je herua ra hangge kamkeu gai beibe ziegene lei ze acheu de lei. Associationme bau ne governmentme dage aipau kamkeu gaibe ze ’nchunai keriekeu hezie 10 ze 1 lungge tew'nsau kelon de ra hangge rang gai lei, tewsau ma lei dezaina state lui ze protest tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Churachandpur District ge security forces sipaime ramme ne tattibe dam mai ge operation tewbe gene bomb peranchi kaksangbe pakpat kai ze rocket seruk nîm pat de lei ze policeme ne ’nzenai sum mai ge sa lei. Zaine chige security forces sipaime ramme ne rocket seruk nîm patbe ze Loilam Court benai Nalon area under jurisdiction of Hanglep Police Station gene lei ze acheu de lei. Chige rocket seruk nîm patbe runne mak ze launcher du kat nîm pat lei ze acheu, zai country made mortar pump kat nîm pat lei ze acheu, 7.62 mm sniper round du kat nîm pat lei ze acheu, zai sniper gu magazine ramme, zaine articles kecham cham ramme du nîm pat de lei ze acheu de lei. Zai security forces sipaime ramme ne KCP PWG hênamkiangna sipaime mina hangna ze du tattibe dam mai ge Imphal East District Morok Ingkol kelo gene du nîm lei ze du kacheu de lei. Zaine Sudan kedei North of South Sudan ge ’nzenai sum mai ge neilime plane crash tewbe gene mina hang 20 chai de lei ze acheu, zai mina hangkat runne ringpat lei ze Unity State Minister for Information ne ’nzenai sum mai ge sa lei. Kakleube patbe ze tingchu ’nchat 10 pi hi ge lei ze kacheu de lei local time. Zai Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze, Ukraineme nai Russianme kakge kakleube bambe desibe tew ra hangge nguampau ra hangge pa keda lu de lei ze kacheu de lei. Kagene negotiation tew ra hangge ze Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky za ’mpau kelo mak gu lei ze kacheu de lei. Zai Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze naka Ukraineme nai Russiame hereitewtat ze bambe, Westme ne Ukraineme je Russiame je hereitew ra hangge kangngabe ze ngasau di na, keu kat keu na lung gene du zai chipau riage chang mak leu du herei ze luai dui lei ze du kacheu de lei. US gu President Donald Trump Russiame nai Ukraineme hereitewbe tew'nsau ra hangge lunei langbe peu ne naka US foreign aid, USme dagene kecharangkâng patbe leine ze countries leine ge zaine Ukraine kedei hangge du pei ze bambe ze tew'nsau ’nde lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi Meerut Expressway ge ’nzenai sum mai ge kemo him ze kekat ze ngau ta dibe ziegene gari 25 riâ gum ze kekat ze gi hedau gai lu ze mina gekieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari ramme kekat ze gi hedau ra hangge changbe za chipau expressway gari ’mpui ki kedibe ge kemo him ze kekat ze ngau ta di ze gari ramme kuaine tat ze traffic ki kesang dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine Meghalaya ge heramrai reime Border Security Force, BSF sipaime ne Bangladeshme nai Indiame gu heramrai gene ka ze Meghalaya ge gutme Bangladesh kau mina hang mengeume je nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Police sipaime ruage besuitewbepeu Director General of Police, DGP tabam hangge kelang gaibepeu IPS officer Harmeet Singh ze nzenai sum mai ge petabam DGP tabam ge tew ntip kai ze tei ntau gaibe tâtew de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.